rivière. C'est une forte berge, au large flanc de glaise, abruptement taillée ainsi qu'une falaise. Le rideau passe au bas, riant sous son flot noir. D'ici, le long des eaux, j'ai pu apercevoir les roseaux alignés comme une palissade. Au cri, à pointe d'aube, un grand héron maussade. Étroite, la rivière a du moins son attrait, d'ondes mouvantes, avec, entrant sous la forêt, tous ces enfoncements, parir des alcôves, qu'achèvent de fleurir, au bord, les glaïeuls mauves. On a pour horizon des blés, point de lointain, que le ciel, et dans l'eau son mirage incertain. La maison. Jolie est la maison au grand clair de l'aurore. Quelques arbres trapus, mais que leurs fruits décorent, caressent de leur ombre un seuil hospitalier. Ici l'oiseau, malgré son nid, est familier. Un chantait tout à l'heure à ma fenêtre ouverte, pour ma future amie venant en découverte. Des vols de papillons m'ont conduit au jardin, fleurs du plus riche ivoire, ou lavées de carmin. À côté maintenant de mon musset repose, dans un verre limpide une pivoine rose. Plus pâle, tu parais plus belle, ô noble fleur. Comme toi, ce poète est beau dans la douleur. Clair de lune, une barquetière, par la lune argentée, promena dans la nuit une plainte chantée, une plainte d'amour, je suppose. La voix, fraîche et jeune, agitait l'écho sourd dans le bois. Oh, ce soupir humain qui volait à la grève, ô nef fuyant en un paysage de rêve. Le bois, la maison touche au bois. Je respire à ma porte, un air ayant gardé le goût de feuilles mortes. Ah, telle est sa fraîcheur que j'ai sentie souvent, quand là-haut le ciel flambe en un long jour sans vent, et que quelques nuées au loin lourdement tonnent, voltigeaient sur ma chair comme un frisson d'automne. Je sais les blancs bouleaux, je sais les pins moussus, mais qui pourra compter les nids entreaperçus et les volantes voix que les arbres enchantent? C'est ici le bois où toutes les feuilles chantent. Bois d'ombre le midi, plein de flammes le soir. À peine est-il d'abord devenu presque noir, qu'entre ses fûts, grillant l'astre à son crépuscule, l'on voit étinceler des ors de renoncules. Au-dessus, jusqu'en haut de l'énorme couvent, les transparences rient dans tous les tons du vent. Ô fête des yeux, tel à l'heure vespérale, un vitrail flamboyant d'antique cathédrale. Quel lumineux matin vaut ces soleils couchants, toujours, lorsque ces feux sont éteints dans les champs, là-bas, parmi les blés, les herbes odorantes, qui doivent un peu faire au maître des rentes. Un vent se lève,
Il vient, ainsi que sur les eaux, accourent les frissons soufflés par les roseaux. Il vient, il se soulève, il pousse les ramures, effeuillé à l'instant de s'emplir de murmures, et vent de s'irriter, et branches de crier, air mielleux de la plaine, eau suave ouvrier, de tempête pour rire, accourt, tourmente, affole, là-haut, d'un délectable émoi, la foule molle, des feuilles, que l'on boive un souffle plus amer, et qu'on pense écouter les vagues dans la mer. Le mort, je foule d'un pied las l'herbe dans la prairie, car tu m'as entraîné vers les champs, rêverie, fille du soir, aimant les fronts blancs des vieillards. L'air ardent s'assombrit, les nocturnes brouillards, horizontalement tendus comme des toiles, couvrent tous les lointains. Au-dessus, les étoiles. Enfin je me retrouve, et vais, bâton en main, en faisant pesamment sonner sur le chemin le dur brin de noyer dont ma fatigue cède. Voilà la nuit tombée et le vent qui succède, où l'on souffle très doux venu du fond des champs. Quel soupir il me jette, humain presque et touchant. C'est vous qui repassez, aux voix de ma jeunesse. Pourquoi, si vous voulez que je vous reconnaisse, pourquoi vous rendez-vous plaintive à ce point? Vous n'étiez que chanson, vous en souvient-il point? Et rire résonnant entre les lèvres roses. Si j'ai vécu alors quelques matins moroses, je l'ai depuis longtemps, comme un songe, oublié. Et je marchais à pas plus vifs, le corps plié, quand un tremblotement d'ombre et de feu terne a dansé devant moi, balançant des lanternes, des couples s'envolaient sans bruit d'une maison. Quoi? La campagne faite, à peine en fenaison? Mais non, pas un fredon, pas un éclat de rire, non, rien que le silence, ou le vent qui soupire. J'ai vu déjà ces clos, c'est toi, je le connais, une blanche fleurette égayait ses vuets. Un soir que je passais, c'était l'autre semaine, au pas de mon cheval, devant l'humble domaine. Et, m'étant retourné pour revoir la maison, au pantourisier de pâles liserons, un grand vieillard, debout dans le noir de la porte, m'avait crié « Que l'œil du Seigneur vous escorte !» Cet homme, je devine, est donc mort aujourd'hui. Est-ce au bruit de mes pas qu'une lumière à lui? Il est là, dévoilé, je le vois de la route. L'œil fait un grand trou d'ombre au bas du front jauni. Mais l'âme vivante, elle, a sondé l'infini. L'infini. Tout s'était, même le chien de garde, et la lampe à travers la vitre qui regarde. J'ai relevé ma tête. Ah, que le ciel est pur. J'enfonce ma pensée en ce gouffre d'azur.